Ngwana se ratehang re tswela pele hape ka thuto tsa rona mona bukeng ya Mareka. Ka jeko lena re bua ka re thutong ya 50, mme thutong ya 50 re bua ka molao wa Modimo o ka hodimo ho ditlwaelo tsa batho. Molao wa Modimo o ka hodimo ho ditlwaelo tsa batho. Re bala ho Mareka kgaolo ya bosupa temana ya borobedi ho isa temana ya 13. Mareka kgaolo ya bosupa temana ya borobedi ho isa temana ya 13. O tla hopola hore ke la ga nka Mareka kgaolo ya pele kgaolo ya bosupa temana ya pele ho fella ka temana ya bosupa, mme jwale re nka re tswellisa pele karolo eno. Ha re qetella thuto e fetileng re ne re utlwa Jesu a bontsha hore Bafarisi ba bonahala ba beha monwana wa bona ho ditlwaelo ho feta seo e leng sona sa bohlokwa e leng molao wa Modimo. Hantle ha a re tse nepahetseng ha di hlokahale, empa hore batho ba se etse tseo e le ha ba kgella fatshe se seholo seo ba lokelang ho se etsa. Jwale ha ke re pele ha ile mona ke qeta hore ke etse selalekela sena, ha re shebe temana ya borobedi a re le tlohela molao wa Modimo le tle le boloke mekgwa ya batho ba e neanang. Le tlohela molao wa Modimo le tle le boloke mekgwa ya batho eo ba e neanang. Seo Jesu a se rutang mona ke hore taba ya pele seo ba ntseng ba se nehana sona e ske ba sona se ka hodimo ho seo molao wa Modimo o se bolelang. Ebe ha e ka ba thuto eo ya rona, ebe taba ye hona e ka ba thuto ya rona jwang? E ka ba ho rona moo re ithutang ka taba yana eo Jesu a e etsang. Ka mantswe a mang re tlisa taba ena ho bophelo ba rona, re ithute yona hore na rona taba e thuto ena e reng ho rona. Ka nako re iketsa melawana ya rona dinthong tse itseng bophelong ba rona, seo re seke ra se phatlalatsa e le molao wa Modimo ka tsela efe kapa efe. Ha re iketsetsa letho mohlomong man dikerekeng tsa rona kapa ditshebeletsong tsa rona, ha re se ra phatlalatsa seo e le molao wa Modimo. Ke rata ho iketsa mohlala tabeng ena, seo ke se bolelang ke hore ntho e ka etsahalang kerekeng ke ena. Mohlomong hona le basadi ba babedi kerekeng, mme jwale e mong ho bona a ba hlile a sa tsotella ho hang ho kena kereke, a lebile a le dipuo di bohla tjena, empa jwale a bonahale a tshehetsa kereke haholo ka menehelo ya hae. Jwale ebe hona le mong mosadi ya hlileng a hlokang haholo, a bang le mathata le hona ho ntsha ditshwanelo tsa hae kerekeng, ebe yena o ntsa ya kerekeng ka nako nngwe fihla a tlo fiela a etse mesebetsi jwalo ka eno, fela ha a bele ka tjhelete, empa ena ya tlang jwale a ntsa a fiela a etsa dintho tsohle, yena o hlile o tsamaya kereke ha kalo. Jwale basadi bana ebe ba se ba batla hore ba kolobetse bana ba bona, ba kopa ho lekgotlana la kereke hore le ba thuse hore ba kolobetse. Jwale ebe lekgotla la kereke le amohela hore ho kolobetswe ngwana enwa yeo motswadi wa hae a belang le siya yane e mmae a sa beleng. Yesu o kgalema boemo bona. Ke kgolwa jwale o tla itlwisisa hore na context ya teng e batla e supa ntho ya mofuta o kgalemela boemo bo tshwanang bona, hore melawana yeo re iketsetsang yona e seke ya nkuwa e le yona melao ya Modimo. Ho ka etsahala hore kereke e etse melawana e meng ya yona e ipapisang le tseo e di bonang nakong yona eo, empa e se hore leo ke lona lentswe la Modimo.
Jesu o hlokomisa seo thutong ena e bewang phuthehong ya Roma ke Mareka. Ke sona seo Jesu ke sona seo Mareka a buntshang hore Jesu o na ruta tjena bakeng sa phutheho eno ya Roma. Ka hona re lokela hore ka hlokomela hore re ka re melao e kerekeng e se le molao wa Modimo, empa ho se jwalo. Re lemosa hore re be le tlhalohanyo ya melao ya batho le molao wa Modimo. Hangata mantswe a buuweng ke Jesu ka moo a bolelwang ke Mateu a reng kgaolong ya 16 temana 9 a neng a bua ho Simone Petrus a reng, ke tla o neha dinotlolo tsa mmuso wa mahodimo, hohle ho o tla ho tlama lefatsheng ho tla tlangwa mahodimong, le hohle ho lokollang lefatsheng ho tla lokollwa mahodimong. Polelo eo batho ba bang ba nahana hore hona ho bolela hore mantswe a batho a se e le mantswe a Modimo. Ha ho jwalo, ke sona seo Jesu a se utlwellang mona, hore lentswe la batho ha se lentswe la Modimo, ke lentswe la batho. Ka hona ho lokela hore diqeto tsohle tse etswang kerekeng di hlahlojwe hantle hore di ipapisa le lentswe la Modimo. Ha di sa ipapise le lentswe la Modimo, e ba dipolelo tse entsweng ke batho. Empa hape ha ho bolele hore diqeto tse nkuwang ke makgotla a lokelang a kereke, hore diqeto tseo tse nkuwang ke ona makgotla ao di ka shebelwa tlase ka hore ha se lentswe la Modimo. Ho ke wa tjho ha re tjho jwalo. Ha ho etsahala, e tla be le phoso e kgolo, eba batho ba se ba shebela tlase dipolelo tse entsweng ke lekgotla la kereke kapa diqeto tse nkuweng ke lona. E tla be le phoso etsa jwalo. Ntho e nngwe e hlokomediswang mona ke hore e se ka re ha motho e mong a bone ntho e nngwe e mo kgahlileng kae e etswa ke batho ba bang, mohlomong ebe o sa eng ka ntho yana eo a sa e tlisa hobane e le siyo sebakeng seo ena a leng ho sona, ebe jwale taba ena o batla a e kenye tshebetsong, mme a nahana hore taba yona e bolela bodumedi bo boholo, e tla be le phoso ha fela e se sa ipapiseng le lentswe la Modimo. Ka mantswe a mang, ha hona mokgwa o batho ba ka tlisa ho hong ka hara kereke, ya ba kereke ne sentse re ke yona e sentse le molao wa Modimo. Ke sona seo Jesu a ntseng a se hlwekisa boemong bona. Ha re shebe temana ya 11, sa tsaka seo nkabeng ke o thusa ka sona ke korbane. Sa tsaka seo nkabeng ke o thusa ka sona ke korbane. Korbane kutlwisisong ya Bajuda ke hore seo ke neo e etseditsweng Modimo. Ntho yana eno ke neo e etseditsweng Modimo. Neo kapa mpho e etsetswang Modimo. Jesu o bontsha hore taba yona ena e tlang puong yena ena, seo sa tsaka seo nkabeng ke o etsa sona ke korbane. Jesu o bontsha hore e nngwe ke nngwe ya ditlwaelo le meetlo e ka reng ha ya phethwa, ya ba ho hle ho rojwa o mong wa melao. E ka reng ha ho thwe ho phethwa molao oo wa taba eo, ho tla be ho rojwa molao o mong wa Modimo. Mohlala, e ka ba hore motho o sa re o beile tjhelete eo a batlang ho e ntsha kerekeng, ebe e re pele a tsamaya ho bo bonahala motswadi wa hae a kula, mme a hloka ho potla o phallisetswa ngakeng. Jwale motho eo a ba re tjhelete la ke teng ke ena, empa tjhelete eo ne se le korbane. Ka mantswe a mang, taba eo ke se ke nehetse Modimo. Hoo ke phoso e kgolo ho molao wa Modimo. Thuto ena ke hore
melao ya batho ha se molao wa Modimo. Ntho e tshwanetseng e ka etsahalang e tshwanetseng go etsala moo ke hore ha o so bonala motho e mong a kula ka ba bankile yona tšhelete eno ba isa motho ya kulang hobane ha o etsa jwalo ke ha o ntse o phetha o mong wa melao. Mme ha o re se ke lokiseditse go yena ya kerekeng ore hobane ke ha hore ke korbane ha e sa le e se behetswe ho itseng o tlo bo fositse molao wona wa tsotello, molao wa lerato, molao wa Modimo. Ha shebe temana le shemse meraro le fosisa lentswe la Modimo, le fosisa lentswe la Modimo. Ka lentswe la Modimo ha o bolele mantswe a bebele, empa ho bolela thato ya Modimo. Ho bolela se bolelwang ke Modimo. Ha o le fosisa mantswe a Modimo, lentswe la Modimo, go le fosisa thato, se leng thato ya Modimo. Le ha e le mona e le nnete lentswe la Modimo ga le fumana lo le bala ka hara Bibele, re lokela ho tseba hore thato ya Modimo ke eng moo. Pele re tseba thato ya Modimo hore mona ke eng, pele ho mantswe a ngotsweng Bibeleng. Ka mantswe a mang ha re bala re tshwanetse re bale ho utlwisisa lentswe la Morena Modimo ka nqane ho mantswe o bonang a ngotswe Bibeleng. Ka lebaka lena baruti ba efankgedi le lona baboledi kapa lona bareri, ha re lemoeng hore ho bala le utlwisa lentswe la Modimo ka botebo le dutseng ka morao ho mongolo o balang Bibeleng, re bona ho bohlokwa hore re tsebe lentswe la Modimo ka nkane, ka botebo. Hona fela ha se taba wena o tshwere Bibele fela. Bibele ena o tshwanetse o tsebe ka nqane ho teng hore na taba ena e reng. O tlotse o fumana seo e leng sona se bolelwang ke lentswe la Modimo hana moo. Yesu o kgalema ka matla ka hore le fosisa ka mantswe ana le etsa hore ho be boima, le etsa hore ho be boima hore batho ba tsebe seo e leng thato ya Modimo. Le fosisa lentswe la Modimo ka mantswe a le etsa hore batho ba imelwe ke ho fumana hantle seo e leng thato ya Modimo, ka ho neana ka mokgwa o senang botebo. Jesu o hlokomedisa le tsaka tse ding ka tse ding hape tse tshwanang le tseo a re le ntseng le hananang le thato, di hanana le thato ya Modimo. Di ele hloko ka mehla. Baruti ba heso, ha re hlokomeleng hore re ka ruta seo e leng neano ka matsatsi a mang. Neano ya rona kerekeng, ha re neana dintho ho feta lentswe le leng la Modimo. Ka lebaka lena, ha o batla lentswe la Modimo, o le batle ka botebo, ka thapelo, o le batlisisa ho Modimo ka potso, ka hore o etse research pele o fetisa taba eo thuto e mona e re tjena, e etse patlisiso e kgolo. Ka nnete ke lebile ngwaneso, ke kopa hore tle re eme mona. Ke nka thabela hore ke bone ha o etsa subscribe, ha o etsa subscribe kapa mane tlase comment section o go ngwale di-comments tsa hao. Kgotso ya Modimo e be le wena. Thuto ya 50 e fella mona. Kgotso.